Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan selamat berjumpa lagi di channelnya Bang Moksin Limamar. Ya, sebelum memulai tutorial kali ini, alangkah baiknya teman-teman yang masih belum subscribe, silahkan di subscribe dulu. Terus yang belum like, silahkan di like dulu. Jadi biar kita sama-sama enak. Intinya subscribe itu gratis guys. Jadi jangan lupa subscribe. Oke, langsung aja. Jadi video kali ini Bang Muksin juga sekalian ingin menjawab pertanyaan dari beberapa yang sudah nanya di komentar ya. Di sini ada pertanyaan, kenapa sih setiap kali kita pakai aplikasi Wesing itu pas kita rekaman antara vokal sama suara musik itu biasanya udah sinkron. Tapi pas sudah kita save atau kita simpan, itu pas kita putar kembali biasanya itu antara suara dan musik itu ternyata nggak sinkron. Misalnya tuh kayak musiknya kemana terus suaranya kemana, jadi nggak nyatu gitu, jadi kayak agak delay atau agak lambat dikit. Nah ya, jadi kalian mula-mula silakan rekaman aja dulu, rekaman sampai dari awal sampai akhir rekaman. Nah habis itu kalian klik selesai kalau misalnya udah selesai ya, klik selesai. Oke. Nah, nanti tampilannya seperti ini. Di situ ada efek suara. Nah yang Bang Muksin rekomendasikan cuma dua ya yang biasa sering Bang Muksin pakai untuk efek suara. Biasanya kalau nggak efek warm atau KTV, itu sih ya yang biasanya itu bagus kalau digunakan buat menyinkronkan antara vokal sama musiknya. Juga setelah kalian memilih efek suaranya, kalian juga harus pergi ke volume. Nah, di volume ini kalian bisa mensinkronisasi vokal. Jadi jangan langsung kalian simpan, coba kalian otak-atik dulu kira-kira di posisi mana yang kira-kira antara vokal sama suara musik yang pas ya. Jangan asal langsung simpan. Kalau perlu kalian atur volume suara, bisa kalian atur sedemikian rupa agar kiranya itu sinkron banget ya. Terus juga volume lagu itu jangan sampai kalian nanti lebih gede volume lagu lah daripada suaranya, kan itu nggak baik kalau didengar. Nah sama juga untuk pengurangan kebisingan, kalian juga bisa, aduh ini ganggu banget ya, sorry guys ini iklan. Bisa untuk mengurangi kebisingan silahkan kalian klik aja itu. Jadi biasanya untuk suara-suara yang kira-kira bising agak kurang lah kalau misalnya kita klik tanda itu. Selebihnya ya itu aja sih, mudah-mudahan ini bisa membantu ya. Ya jadi bagi kalian yang mungkin masih bingung, masih banyak yang ditanyakan, silahkan utarakan aja di kolom komentar ya. Mudah-mudahan Bang Musin bisa menjawab atau sekalian juga langsung dibikinkan videonya aja ya. Oke, jangan lupa like, comment, share, and subscribe.